Ya, Bapak Ibu, saudara-saudari, saat ini ada pergerakan Red Komodo dalam uji cobanya hari ini. Stasiun kereta cepat Padalarang ke stasiun kereta cepat Tegaluar. Ya, sudah keluar dari Jembatan Baja. Saat ini sedang dalam perjalanan menuju Tunnel 11. Ya, sangat luar biasa. Momen spesial pada pagi hari ini, ya, saat ini sudah berada di tikungan. Ya, sangat luar biasa. Ya, sangat luar biasa. Sudah berada di tikungan. Ya, mari kita sambut Red Komodo memasuki Tunnel 11. Iya, masuk Tunnel 11. Masuk Tunnel 11. Masuk Tunnel 11. Luar biasa. Luar biasa. Indonesia maju, Indonesia jaya, Indonesia sejahtera. Dukung terus channel Edukasi Sejati dengan cara like, comment, subscribe, and share. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudari, sahabat YouTube dimanapun Anda berada, saya saat ini sedang berada di Tunnel 11, Gunung Bohong, Kota Cimahi. Ya, saat ini kami sedang menunggu pergerakan Red Komodo dalam uji cobanya hari ini dari stasiun kereta cepat Halim, Kerawang, Padalarang menuju stasiun kereta cepat Tegaluar. Ya, tadi juga ada Red Komodo dari stasiun kereta cepat Tegaluar menuju stasiun kereta cepat Padalarang, Kerawang, dan Halim. Ya, dari arah barat ke arah timur. Saat ini kita sedang menunggu pergerakan Red Komodo dalam uji cobanya hari ini. Ya, semoga uji coba hari ini semuanya berjalan dengan lancar. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudari, mengingat sebentar lagi akan ada sertifikasi layak operasi kereta cepat Jakarta-Bandung. Dan juga sebagai persiapan peresmian pada awal Oktober 2023. Selain itu akan dilanjutkan dengan operasional komersial kereta cepat Jakarta-Bandung. Ya, tentu saja persiapan demi persiapan saat ini sedang gencar dilakukan, mengingat sebentar lagi operasional komersial kereta cepat Jakarta-Bandung akan segera diresmikan dan dilanjutkan dengan operasional komersial pertama di Indonesia dan di Asia Tenggara. Ya, tentu saja ini menjadi momen yang sangat spesial dalam proses persiapan. Dan sebagai informasi, kami juga ingin menyampaikan bahwa saat ini sedang dalam proses uji coba publik. Ya, bagi Bapak Ibu saudara-saudari yang berminat, silahkan pantau pendaftaran online yang saat ini sedang dibuka oleh KCIC atau KCJB untuk masyarakat umum.
Ya, semoga Bapak Ibu, saudara-saudari, sahabat YouTube beruntung dalam kesempatan menjajal kereta cepat Jakarta-Bandung. Ya, sebagai pengalaman, saya sudah menjajal atau uji cobanya pada tanggal 16 September yang lalu. Ya, kebetulan kami mendapat undangan resmi dari pihak penyelenggara atau KCIC atau KCJB. Ya, berdasarkan pengalaman yang kami dapatkan bahwa kereta cepat Jakarta-Bandung merupakan moda transportasi publik pertama di Indonesia dan di Asia Tenggara yang nyaman, aman, dan cepat sampai ke tempat tujuan. Ya, kecepatannya 350 km per jam sampai dengan 400. Ya, tentu ini menjadi kecepatan yang spesial untuk kereta cepat Jakarta-Bandung. Ya, sangat luar biasa. Momen spesial pada kesempatan hari ini. Semoga semua berjalan dengan baik. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudari, kehadiran moda transportasi kereta cepat Jakarta-Bandung ini digadang-gadang. Pertama, selain cepat, moda transportasi ini bisa mengurai kemacetan atau masalah kemacetan yang saat ini sudah lama dialami oleh masyarakat Indonesia, khususnya di Jawa Barat. Yang kedua, hadirnya kereta cepat Jakarta-Bandung ini menjadi moda transportasi yang lebih ramah lingkungan, minim emisi, atau boleh dikatakan tidak menyebabkan polusi udara yang saat ini sangat dibutuhkan oleh negara dan bangsa ini dalam rangka memelihara lingkungan yang jauh lebih sehat. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudari, sahabat YouTube dimanapun Anda berada, semoga uji coba Red Komodo dari stasiun kereta cepat Halim, stasiun kereta cepat Kerawang, stasiun kereta cepat Padalarang, dan stasiun kereta cepat Tegaluar melalui tunnel 11 ini semuanya dapat berjalan dengan lancar tanpa kekurangan atau hambatan apapun dalam uji coba pada hari ini. Indonesia maju, Indonesia jaya, Indonesia sejahtera. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudari, tentu saja dengan kehadiran moda transportasi publik kereta cepat Jakarta-Bandung ini menjadi salah satu moda transportasi yang dinanti-nanti atau yang ditunggu sebagai moda transportasi publik yang memiliki berbagai keunggulan jika dibandingkan dengan moda transportasi. Oke, keluar dari tunnel 11. Ya, luar biasa, sangat luar biasa. Iya, sangat luar biasa. Saat ini sudah ada di tikungan. Ya, sudah berbelok.
persis saat ini berada di sebelah Unjani. Ya, dan terus memacu kecepatannya menuju stasiun kereta cepat Tegaluar. Ya, Indonesia maju, Indonesia jaya, Indonesia sejahtera. Dukung terus channel Edukasi Sejati dengan cara like, komen, subscribe, and share. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudari, selamat sore, selamat berjumpa kembali dengan channel Edukasi Sejati, channel yang selalu menyajikan video-video edukasi dan informasi kepada Bapak Ibu, saudara-saudari, sahabat YouTube dimanapun Anda berada. Hari ini tanggal 24 September 2023. Saat ini di hadapan kita Red Komodo dari stasiun kereta cepat Tegaluar ke stasiun kereta cepat Padalarang melewati tunnel 11 ini. Ya, mari kita sambut Red Komodo yang saat ini sedang dalam perjalanan uji cobanya ke stasiun kereta cepat Padalarang dan stasiun-stasiun kereta cepat berikutnya. Ya, mari kita sambut kehadiran Red Komodo. Iya, sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Iya, sangat luar biasa. Indonesia maju, Indonesia jaya, Indonesia sejahtera. Dukung terus channel Edukasi Sejati dengan cara like, comment, subscribe, and share.